Di YouTube ndak ado masuak. Channel YouTube Askar lah, judol sih kemarin. Ya, iya. Tapi apo? Lah jua dia. Lah jua. Lah jua. Apo, banyak apo penyakit. Dek, dah, melaga kali. Tu dah apo, hilang ka dah tu. Jua. Lalu gimana? Jua murah deh. 15 juta. Pertama duit minta barapo? Minta 25 ni lah, minta 25. Terus? Yo, tak jual. Yo, kalau dari usaha elok lah dulu. Yo, tambah parah lah. Jual lah deh. Lah jual. Boleh tu. Jadi lah, pendapatan lah banyak. Yo, tu. 130 atau 125. Ayo. Kena take down, anu. Tigo kali kena take down, apo kan? Hilang. Hilang lah kali, kalah duo kali dah. Tapi 3 bulan hilang lah deh. Siapa take down? Urang punyo. Ado main YouTube lah tadi. YouTube si lain tu. Yo, sikit. Dek, dah tahu tu lah, channel jalan. Satu halaman jalan. Jalan Kenangan. Pandai tu. Ayo, tang. Masuk, masih lain kan. Dari Liang Kembar. Dari Liang Kembar, yo. Ado cek lain. Video hantar nang dia. Manabuah channel lah ya. Dari jalan langsung yo. Ado urang ni. Ya, Facebook lah kan.